Вӗсем автоматран та лайӑх переҫҫӗ, тӗттӗм коридорсенче те ҫухалса каймаҫҫӗ, граната ывӑтса сирпӗтме те пултараҫҫӗ. Анчах та ку пӗтӗмпех виртуаллӑ вӑйӑра. Ҫӗмӗрлере компьютер вӑййисем енӗпе уҫӑ чемпионат иртрӗ. Counter-Strike ҫамрӑксен ӑс-тӑнне алла илме пултарнӑ компьютер вӑййи. Ӑна паян пурте тенӗ пекех выляҫҫӗ. Ҫӗмӗрлене вӑй виҫмешкӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи тӗрлӗ хуларан 150 ытла киберспортсмен пуҫтарӑнчӗ. Чӗмпӗртен, Дмитровградран, Самартан, Питӗртен. Хӗветӗр Смоленцев ав Мари Элтан персе ҫитнӗ тусӗсемпе. Малтан киберспортпа профессионал шайӗнчех аппаланнӑ. Халь вара вӑхӑт ҫукрах тет вӑл. Ҫапах та Чӑваш Ене килмесӗр чӑтайман. Виртуаллӑ хӗҫ-пӑшала алра хӗрсем те ҫирӗп тытни курӑнать. Людмила Кустяковна акӑ вӑл мӗнле вылянине курсан нимле майпа та этемлӗхӗн вӑйсӑр пайӗн йышне кӗртме ҫук-тӑр. Опычӗ вара ун чӑнах та пысӑк, сакӑр ҫула яхӑн вылять ӗнтӗ. Халӗ Людмила Питӗрте пурӑнать. Унти хӗрарӑм кибератлетсен ушкӑнне кӗрет. Кибертурнир Ҫӗмӗрлере кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ. Анлӑшӗпе республика тулашне хав тухрӗ. Виртуаллӑ кӗрешӗве Чӑваш хулинче ирттермешкӗн вырӑнти геймерсем сӗннӗ пулнӑ. Хулари интернет-провайдер вара ӑна йӗркелесе ямашкӑн пулӑшнӑ. Хальхинче киберспортсменсем виҫӗ дисциплинӑра ӑмӑртнӑ: Counter-Strike, футбол тата Dota стратеги. Ҫӗнтерӳҫӗсем чемпион дипломӗсемпе пӗрлех укҫан парнесем те илчӗҫ. Ӑмӑртусен шайне йӗркелӳҫӗсем ҫитес ҫул ӳстересшӗн, турнира тӗнчене кӑларас кӑмӑллӑ.